väljande podcasti kuulama. Tahaksin öelda, et tore on teid näha. Seda ma kõiks öelda ei saa. Kuigi, kui te kuulate mind kõrvaklappidest, näiteks oma mingil vaimse tervise arutuskäigul, siis soovitan siiralt meid ka YouTube'is tšekata. Meil on siin kena videopilt ka. Ja kui te juba siin olete, siis annan ka teada, et kohe varsti oleme stuudiosse suundumas neid intro-osakesi. Mul olis nii palju mugavam enda kodus oma väikses mugavas toas teha. Suuret tänud Karjääri Studiole, kes on endiselt selle podcasti tehniline partner ja kellega koostöös ehitatud setti ja kõike näete ka kohe mõne hetke pärast. Mis minu tähelepanu möödunud nädalal siis veel köitsid, oli päris mitu filmi ja seriaali. Ma ei tea miks, aga igas seltskonnas, kus ma olin, et kuidagi tuli teemaks, noh, esimesena ma võime mainida võib-olla kõiki Eesti realiteid, mis see hooaeg, noh, nüüd sügisel hakkavad tulema. Brigitte Vallalise Kaunitari showd ma ei ole ise jõudnud veel vaadata. Te võite mulle kommentaardis teada anda, kas ma peaksin vaatama, sest mina olen kuulnud väga palju erinevaid controversial arvamusi selle kohta, kuidas võib-olla see kuidagi produktsiooni poolt jääb ikkagi nagu puudu. See ei ole minu enda arvamus, see oli see, mis ma olen kuulnud. Peaksin ta kindlasti läbi vaatama ja saan teil uuel nädalal mingisuguse arvamus anda või kokkuvõtte teha, aga jah, ma uuringa pealt üldse teilt, kas teeme lehti üldse mõtet vaadata, sest lihtsalt neid realiteid, mis tulevad see, või noh, ma ei tea, kas Brigitte on monotselt realiti, ai kes ta on realiti? No ütleme, et kõik need Eesti realitid on sellised ikkagi pigem lavastatud realiti saated, aga noh, neid on mega palju tulemas. Ja kui ma ei eksi, siis minu mõelest see pühapäev peaks ju ka Andrei ja Robini selle villa saate esikas olema. Ja üleüldse nagu see on üks nendest asjadest, mida ma väga ootan, et vaadata, sest nemad väidavad tõesti teha nagu midagi palju paremini ja legendaarsemalt, kui nagu muidu on tehtud, nii et kindlasti olen sellest ka juba väga intrigeeritud. Aga kaks filmi, mida ma jõudsin see nädal ka vaatama. Ja nagu filmid on selline asi, kus ma tunnen, et ma päris enese kindlalt ikkagi võin kaasa rääkida, arvestades seda, et BFM, kus ma õpin, on noh, üks täht seal ikkagi seisab ka filmi eest, mis sest, et mina õpin meediat, aga ikkagi kuidagi alati on tore arutada. Esimene film on siis Don't Worry Darling, ehk teisi sõnu Harry Stylesi film. See on nii nõlekas, sest terve nädal ma refereerisin sellele kui Harry Stylesi filmile, sest ikkagi enamik inimesi lähevad seda Harry Stylesi pärast vaatama. See oli mega hea, kui keegi, ma ilmselt ei hakkasin spoilima, aga kui keegi teist ei ole näinud ja mõtleb, kas minna või mitte, siis see väga sarnas, siis see sarnanes väga selle Black Mirrori episoodidega või nagu mitte ei sarnanend, aga selle nagu temaatika poolest selline sarnane vibe minu jaoks. Ta oli nagu nii ilusasti tehniliselt teostatud, mu esteetiline osa ajust oli lihtsalt nagu mega satisfied terve seans ja Harry sai väga hästi hakkama ja ta oli nii ilus seal ja kõik näitlejad olid nii ilusid, see oli nii lahe film, nii et minu poolt 10 punkti mulle väga meeldis see. Seal olid nagu mõned aspektid, mis võib-olla jäid natuke nagu lahendamata minu jaoks või kui me pärast sõpradega arutasime, siis see oleks, oli nagu paar asja, mis võib-olla jätsid natuke sellist uudisimu õhku, aga võib-olla see oligi hea, ma ei oska öelda. Ja teine film oli Kalev, mida ma käisin ka vaatamas, mille kohta ma saan aru, et need arvamused jagunevad kaheks. Et on inimesed, kes väga palju spordist midagi ei tea ja lihtsalt nautisid head spordifilmi. Ja see on inimesed, kes nagu on reaalselt kursis rohkem Kalevi looga ja on võib-olla natuke kriitikat. Kui te ei tea, siis Kalev on korvpalli, noh, reaalselt selle korvpalli tiimi Kalevi loost siis, aga noh, seal on nagu arutletud selle üle, et see film võib-olla ei näita nagu päris seda tõde, kuidas päriselt kõik oli, aga igal juhul ta ühendas nagu ühelt poolt spordimaailma ja teiselt poolt seda nagu aega, mis tol hetkel oli, seda Eesti iseseisvumist, nõukogude režiimist välja tulemist, kõik nagu sellist teemat, mis alati mulle väga meeldib. Kui on ükskõik milline film, mis on nagu seotud kuidagi moodi sõjaga ja Eestiga, siis alati on miski pärast mega paeluv. Peale seda mul tuli kohe isu minna mingit korvpallimängu vaatama, nii et kui keegi tahab minuga minna mõnda korvpallimängu, isegi jalgpallimäng sobib, ükskõik milline nagu sports game, keegi tahab minna vaatama, antke teada või DM-iga, sest nagu ma väga tahaks näha. Ühesõnaga, see selleks. Mõlemad filmid olid minu mõelest väga väärt vaatamist. Kui te soovite võib-olla soovitusi, siis noh, nüüd te olete minu omad saanud. Aga jah, nende Eesti realitidega ma ei ole osanud nagu statementi võtta. Ma tean, et ma peaksin neid vaatama, sest nagu alati on hea noh, vaadata selleks, et arutleda ja me koolis nagu sellel teemal palju arutlema. Aga samas mul on ikkagi nagu nädalas nii piiratud aeg, et ma ei tea, kas ma olen valmis seda Eesti reality show'dale panema. No tea, no shade. Lihtsalt.
peab natuke läbi mõtlema, kuhu ma maja panen, sest ilmselt kõike vaadata ma ei jõua. Aga räägime tänasest külalisest. No miks ma neid filmisoovitusi rääkisin oli ka sellepärast, et tänane teema natukene kattub filminduse õppimisega. Meile tuleb külla Jennifer Cohen, kes siis võib enamikele teist olla tuttav, kas siis Eesti otsib superstaari saatest või Eesti laulult. Ja meil on siin saates käinud ju muusikud ja lauljaid varemgi. Ja ma olen suht aus on selles osas, et minu mõelest neil on täiega nagu mingi oma maailm ja oma kommuun, mis alati ei tundu kõige avatum kommuun, mul on tunnetada kõik nii nagu mingis omas mullis seal, aga minu nagu kokkupuude Jenniferiga minu üldse, nagu minu huvi tema vastu ei pärine üldse ainult muusikavaldkonnast, vaid tegelikult ka sellest, et ta õpib BFMis. Ja täna ma tahtsingi, noh, mina samuti õpin BFMis, kes kursilis pala, ja täna ma tahtsingi lisaks nagu muusikale ja mingi Eesti YouTube superstaari saate kaadritagustele keskendudagi filminduse õppimisele, ülikooli kogemusele, mingi BFMi kaadritagustele ja tiile, kogu sellele sisemaailmale ja kuidagi jõudsime omadega isegi mingi pereteemadeni ja teraapias käimiseni, ehk väga nagu mitmekülgne vestluseli ja ma usun, et siit on nagu palju välja võtta lihtsalt inimestel, kes teavad Jenniferi, keda huvitab, aga kindlasti neil, kes tahavad BFM õppima tulla. Ja ma olen aru saanud, et neid nagu huvilisi on aastast aastas aina rohkem. Minu enda kogemusel, kui palju mulle kirjutatud on ja uuritud on, nii et kindlasti selles osas tuleb väga kasulik episood just eelkõige neile. Aga veel enne, kui ma teid lasen kuulema, tuletan ma kiirelt meelde, et me oleme nüüd olemas ka Patreonis ja selle link on veel all episoodi kirjelduses. Iga nädal teen ma teiega seal väikese personaalse jutuajamise. Näiteks kaks esimest jutuajamist, mis on juba väljas, on lahkuminekute kohta ja suitsetamise ja pidutsemise kohta. See nagu jätab väga controversial mulje sellest, aga tegelikult ei ole midagi nii controversial ja pigem ma lihtsalt jagangi enda mõtteid, enda kogemust, nii et kui teid see võiks huvitada, siis leiate linki alt ja ma olen nagu mega tänulik neile, kes juba subscribing on, teid on juba nagu rohkem, kui ma oma peas oskasin arvestada, aga samas ka nagu piisavalt vähe, et selline kommuuni tundeke säiliks ja seal ma nagu tõesti aktiivsemalt ka vastan kõikidele kommentaaridele ja iga asi on nagu suurem arutelu, nii et jah, jätan selle linki ka alla kirjeldusse, aga nüüd tammid ja härrad, kuulame mida huvitavat on Jenniferile meiega jagada. No nii sõbrad, meie uue hooaja värskesse stuudiasse on saabunud külla meie esimene külaline Jennifer Cohen, aplaus! Kõik plaksutavad, kõik meie suur stuudiopublik plaksutab. Aitäh sulle, et sa leidsid aega, et meie saatesse tulla. Aitäh, et kutsusid. Neile, kes ei ole kursis ja kui sulle sa nagu väga palju vist ma ei tea, kuskil Instagramis, sotsiaalmeedis nii jooksvalt oma igapäeva elu ei jaga ka. Millega sa üldse tegeled igapäevaselt? Igapäevaselt tegelen koolis käimisega, kolmas ülikooli aasta BFMis, õpin filmindust ja siis üritan nagu tegeleda muusikaga ka. Esimesed kaks aastat oli pigem selline, et nagu ülikooli oli nii palju, et lihtsalt ei jõua tegeleda, aga nüüd ma olen selle jälle nagu käsile võtnud, sest see on ikkagi nagu asja, mis mind ju nagu toidab, nagu hinge. Ja mis ma veel, praegu ma käin mingi trennis, mul on koer, mul on mingi oma mingi isiklik elu on ju, ja perega palju ja. Mm-hmm. Kuidas sul üldse nagu ülikooli mõistes selle aasta sügisesse sisse elamine on möödunud? Sest ma tean, et minu ja Heleni jaoks, ja ma räägin siin podcastis palju minust ja Helenist, kes on siis mu kursakas, meil on nagu väga hektiline olnud see sügise comeback kuidagi see aasta. No selles mõttes september on alati selline ju väga mingi kindla nagu tunnetusega, et nagu vahet ei ole, kas sa käid koolis, on ju, kas sa käid gümnaasiumis või ülikoolis, siis september on mõelest alati mingi vibe on seal. See on mingi septembri vibe. Jaa, et no mul ei ole otseselt nagu keeruline olnud sisse elada. Võibolla ka sellepärast, et nagu hea meel on tegelikult, et on viimane aasta. Et nagu see mõte, et nagu juunis saab nagu seal Tallinna Ülikooli ja seista vaata selle diplomiga on nagu väga afatlev. Ehk nagu ma olen pigem motiveeritud seda viimast aastat tegema ja olema mingi yes. Mm-hmm. Et siis on nagu tehtud. Aga see pakka viimane aasta nagu mingit sellist stressi ei tekita või? Sul ei ole mingid läbikukutud tegema taineid kuskil taga või mingit sellist erilist ärevus seoses sellega, et see on see viimane suur aasta? Tead, ma olen, võtan nagu selles mõttes, olen nagu uhke selle üle, et
minu nii-öelda see muster, koolis käimise muster on alati selline, et start on tugev ja lõpp nagu lappab. Et ma olen alati nagu alguses ülitubli, et minu arust ma tegin esimesel aastal ja esimesel kahel semestril, ma arvan, mul oli mingi üle 40 EAP. Oh my god. Et nagu üli ja mingi kõik mingid, noh, et kohustuslikud, noh, mis need on praktika ja meil on ka mingi selline traineeship ja mingid asjad, et need ma tegin kõik esimesel aastal ära. Ehk mul on põhimõtteliselt jäänud ainult mingi 42 EAP-d mõlema semestri peale kokku. Ehk mul on nagu rahulik, mis tähendab seda, et ma saan nagu oma erialaste asjade peale keskenduda, et ma ei pea nagu neid selliseid nii-öelda igavamaid aineid, noh, ma ei pea nagu nende pärast põdema. Mul oli gümnaasiumis sama, et esimesed poolteist aastat ma oleks võinud nagu medali peale minna, aga siis tulid poisid ja tulid kõik muud asjad, aga see nagu võimaldas mul minna nagu teha, nagu, noh, elada seda nagu mingit funni gümnaelu ka, sest mul oli nagu see baas all, et nagu lõpuks ma nagu ikkagi sain läbi. Jaa. Aga noh, lihtsalt ma ei tea, see on mul nagu komme. Et juba mingi muster. Ja minu mõttes on hea mõte tera, on ju, et sa ütlesid, et start on tugev ja lõpp läheb lappama, aga mina isegi paneks selle nii, et start on tugev, et lõpp saaks minna lappama. Yes, et sa nagu teed alguses ära selle hard labori, et tuleviku Jennifer saaks lihtsalt asja rahulikult võtta. See on väga hea viis, kuidas selle läheneda. Hea ja, selline ülikooli loogika. Yeah. No ülikooli teemade juurde me tuleme ringiga veel täna tagasi ka, aga ma tahaks... Kooliõed siiski. Jah, siiski. Mis on nii naljakas minu mõelest, sest ülikoolis kaob ära see nagu kooliõe tunnetus asi, sest nagu okei, BFM-ikatel võibolla on mingi on ju no, kommuunilaadne asi, mingi tunnetus, aga see on ikkagi nii lai ja ma endiselt ei ole nagu lõpuni harjunud sellega, et sa võid ka BFM-is käia, aga me oleme mingi üks kord oleme maja peal näinud võibolla on ju. Et see ei ole üldse sama. Aga... Kuigi nüüd me, sa oled aasta noorem on ju. Jah, ma olen teisel aastal praegu. Okei, sest meil on ajakirjandus tudengitega tegelikult üks aine koos. No siis me oleksime saanud tegelikult ka ühes klassiruumis olla, aga... Võt. Ei mänginud välja. Ma tahaksin alustada sealt, kus arvatavasti ka paljud inimesed siin teavad, vähemalt millega nad sind mingid kaudu seostavad, milleks on superstaari saade, kus sa siis 2018 aastal ka ise osalesid. Ja sellest, kuidas nagu see osalejana see saate kogemus oli, sellest ma ka nagu vaatsin, et sa oled meedias mingil teemal on ju rääkinud. Aga millel ma korraks tahaks peatud, on asi, mille kohta ma lugesin ühest mingist artiklist, mis oli see, kuidas teid kambakesi sellest saate raames viidi psühholoogi juurde. Me ei pea sellest pikalt rääkima, aga ma pean küsima, mis teema sellega oli, miks te seal olite ja mis sellest siis lõpuks sai? No selles mõttes, noh, eriti vaata ka see, et nagu ma nüüd ilem vaata, noh, me jõuame selle juurde ka, on ju, et ma kus nüüd töötasin assistendina superstaari saates nüüd uuel hooajal. Aga ja seal ma nagu õppisin ka, et see on ikkagi nagu formaat on ja kui sa oled seal sees, siis sa nagu lihtsalt, noh, ma olin nii noor ka, ma üldse nagu ei mõelnud mingite asjade peale, et tegelikult iga inimene, kes seal saates figureerib, on ju mängib mingit rolli esiteks, see nagu mõte, või et noh, et see on formaat, et seal on mingid asjad nagu peavad juhtuma, see on nagu tele, noh, see ei ole, noh, selles mõttes, et kui sa, noh, nüüd kui ma õpin seda, ma saan sellest aru, et see ei ole see, et sa vaatad, noh, et see on mingi analoog, et inimesed vaatavad filmi ja on nagu mingi paha karakteris, nad seostavad seda näitlejad selle, noh, et see ei ole päris elu, on ja, et noh, mitte öelda, et see on päris elu, aga see formaat ju nõudis seda, et saate ajal me käime mingites kohtades on ja filmime, kuidas me, noh, et see on normaalne. Üks nendest oli psühholoogi juurde minemine. See mõte oli nagu see, et kui ma mäletan õigesti, aga ma ei mäleta, see on suur auk minu jaoks ka on ja ma ei nii noor. Aga see, et me läksime sinna, et leida nagu, ma ei tea, mingi tuge, I guess, noh, et selle saate jooksul või midagi. Aga ma mäletan ise, ma olin nagu nii emotsionaalne, et siis ma, noh, et see kuidagi nagu triggerdas mind kuidagi. Mulle tundus nagu, noh, mitte ebaeetiline, aga noh, ma tundsin, et meil küsiti mingid isiklikke küsimusi nagu kaamera ees, siis ma olin nagu, noh. Tõmbas lukku natuke. Tõmbas lukku, aga noh, tegelikult tagaltjärgi ma nagu, see oli mu enda mingi ilmselt ebakindlus. Nagu rääkida mingitest väga isiklikest asjadest või noh, võibolla see ei olnudki nagu, võibolla nende taotlus ei olnud
meid saada rääkima mingid väga isiklikke asju, aga noh, võib-olla see setting, et sa oled ruumis ja sul on terapeut või psühholoog, kes iganes ta oli, et siis ma olin nagu, see tõmbas mul automaatselt mingi asja käima. Kas ma tohin spontaanselt ka midagi isiklikult küsida? Kas sa enne seda olid varem ka terapeut või psühholoog juures käinud või see oli su esimene kord? Ma vist ei olnudki käinud, aga peale seda ma läksin. Kas oli ka nagu selle... Ei olnud, aga pärast seda ma olen käinud mitme terapeuti juures, ma olen nagu otsinud seda õiget, seda ma ei ole nagu leidnud seda, sest mu isa käis 11 aastat terapias, nagu järjest ühe inimese juures ja ta nagu alati refereerib teda, ja et nagu neid mõtteid, mida ta on sealt saanud ja kui palju see teda aitas ja siis ma mõtlesin ka, et noh, üli äge oleks nagu leida, aga no ei ole leidnud veel sellist, kelle juures nagu tahaks kogu aeg käia või, et noh, mul üks sihuke kogemus, et ma käisin mingi 3-4 korda ja siis mingi viiendal korral ta nagu, ta oli tulnud midagi meelde ja siis ta vaatas oma sealt nagu raamatus, mis on nagu okei, vaata, ma saan aru, see on nende töö, aga ma ise nagu tundsin sellel hetkel, et noh, ma olen juba 4 korda käinud, et ma ju noh, ma olen nii palju rääkinud, et kuidas sul nagu, noh, et tekis vaata see, et kuidas sa ei tea, on ja. Aga noh, jällegi see on võib-olla minu enda mingi tundlikkus, on ja, et ja siis ma olen tegelikult käinud Ants Rootslase juures. Ja, mis oli, no Ant mingi 2 korda. Mm-hmm. Noh, tema see metoodika ei ole ka see, kus sa nagu käid nagu pidevalt, see on nagu üks, noh, mingi selline šokeeriv asi, hästi tegelikult avas nagu pere teemadel mingid asju, nagu, mis oli väga huvitav. Kus on eesti keeles codependency? Või noh, nagu sõltuvus. Jah, või noh, sõltuvus oma vanematest. Kuidas ma otsin väga oma vanemate nii-öelda heaks kiitu ja siis nii näljakas oli see, minu arust oli temaga see, kui ta ütles mulle, et ürita niimoodi, et kui sa siit sessioonilt väljud, et sa ei helista kohe emale, sest see on mu nagu esmane nagu, noh, ma tahan, mul on alati helistan emale, ma räägin, noh, esimene asja, mis ma tegin, läksin välja, helistan emale ja ma ütlesin emale seda, et ma ei tohtinud tegelikult sulle helistada, noh, see ei aidanud selles mõttes, et ma ikkagi nagu tegelen sellega, et mitte saada või noh, ühesõnaga, et mitte nii-öelda sõltuda, aga see on väga selline psühhoanalüüs, mis seal tegelikult taga on, miks see nii on ja nii edasi, aga jah, teraapia on tegelikult ju väga äge asi, mida teha, mida peaks tegema. Mm-hmm. Mul on tunne, et usast on nagu natuke võib-olla, vähemalt minu jaoks, tund see aru saam, et lõpuks igal inimesel ongi mingi oma isiklik terapeut, kelle juures umbes pead iga nädal käima ja minu enda kogemus on ka olnud selline, et ma käisin vist 3 seanssi järjest ja siis ma sain sealt juba mingid tööriistad, mille abil ma olen nüüd nagu mitu kuud olukordi palju paremini navigeerinud, aga see on ju huvitav, kuidas kõigi kogemus on nii erinev, sest samal ajal ma teangi oma sõbrannasid, kes on aastaid käinud ja neil aitab just see regulaarsus, et ju see ongi tegelikult mega nagu individuaalne. Ja, ma arvan, et see tööriistade asi on suhteliselt tavaline. Mm-hmm. Ja ongi, et sa leiad nagu, või sa lähedki nagu, kui sul on mingi suurem mure ja siis sa nagu leiad need nagu abivahendid, et siis nagu toimetada nagu iseseisvalt nende asjadega. Aga jah. No ma igal juhul kujutan ette, et seal saates ja veel eriti nii noorene, tegelikult seal ju kõik osalised on niivõrd noored, et selline asi võib... No ma tean, et mina oleks noortavasti mingi traumeeritud kogu eluks sellest. Ei, aga ma olen meil kuulda. Jah, ma ei olnud ma olen võibolla öelnud, et ma olin traumeeritud, aga tegelikult ma nagu päris nagu traumeeritud on suur sõna. Yeah. Et ma kindlasti olen traumeeritud. Aga see oli lihtsalt nagu huvitav. Aga nüüd ongi tagant järgi, kui ma ise nagu nüüd kaasa tegin seal saates, siis sa nagu mõistad seda, et nad ju, noh, et see on see formaat ja see lihtsalt mingid asjad peavad juhtuma ja sa, kui sa lähed sinna saatesse, siis sa nii-öelda, noh, oled seal selleks, et nagu teha neid asju, noh, sa pead nagu mängima seda mängu mõnes mõttes, et see ei ole ja sa ei saa neid asju nagu väga isiklikult võtta ja sa ei saa lasta neid asju ennast nagu defineerida ja nii edasi ja nii edasi, et see on lihtsalt üks kogemus, lihtsalt üks saade, mis jookseb teles ühe hooaja, that's it. Räägime sellest, kuidas sa seal kaasa tegid, et see oli nüüd vist viimane hooaeg oli, kus sa olid siis režissööri assistent, on õige, korrektne niimoodi öelda. Ma olin nagu põhimõtteliselt kolmas käsi, nagu ma ei olnud esimene assistent, ma olin selline võib-olla teine kolmas. Aga siiski assistent, jah, režissööri siiski assistent. Mis tunne oli üldse nagu seda sama protsessi teha läbi täiesti teise nurga alt?
See oli väga äge selles osas, et noh, just kõik see, et võibolla nagu analüüsida oma kogemust läbi nagu selle uue hooaja ja nagu jälgida jälle neid noori inimesi ja nii edasi ja noh, suur au oli ilmselgelt nagu töötada selliste inimestega, ma olen alati neile noh, kogu sellele produktsioonifirmale alt üles vaadanud ja tegelikult mu selline erialane huvi algas ise nagu seal, kui ma ise seal saates käisin, sest minu jaoks oli nagu hullult põnev nagu vaadata ja jälgida, kuidas nad nagu neid asju teevad ja sealt noh, mul tekis nagu head suhted nende inimestega ja ma väga austan neid inimesi ja siis oligi, et noh, nagu ma olen minu nii-öelda see komme on, et kui ma midagi tahan või kui ma midagi näen, siis ma nagu lihtsalt kirjutan, olen mingi palun võtke mind ka ja nii oligi, kirjutsin neile, et ma näen, et algab, et kas teil on kedagi vaja ja siis oligi ja siis ma läksin ja noh, lihtsalt suur au oli nagu teha erialast tööd on ju, noh, sa ilmselt ise tead ka, et kui sa oled juba ülikoolis, siis sul tekib nagu see, et tahaks nagu teha erialast tööd, et noh. Seda, mida sa päriselt õpid on. Jah, et see toetaks seda, et see on nagu üliäge ja noh, just nagu Anna Stepanova, kes on nagu ikoon minu arust Eesti nagu telemaastikul ja nagu temaga nii lähedalt nagu vaadata, kuidas tema töötab, oli nagu nii põnev ja noh, üldse see, et seal Saku suure, noh, et see ju saade, see on niimoodi, et on need live saated ja siis on see lõpus, on see Saku suurhall ja siis mina ka, et sain nagu harjutada, noh, minu alguses ma tegin seda materjali logimist, mis tähendas seda, et kui need kollase kaardi voorud olid, siis nagu põhimõtteliselt kirjutama üles kõik asju, mis toimub, nagu arhiveerimise jaoks ja montaaži jaoks põhimõtteliselt, mis oli väga põnev. Noh, et ongi, et kui tuleb keegi sisse, mingi, tal on sinine pluus, ta number on see, ta ütles mingi sellise naljaka repliigi, et vaata, kui nad pärast nagu mondivad, noh, et siis nad saavad nagu mingite sõnade järgi nagu otsida seda materjali, muidu on seda materjali nagu nii palju. See oli päris lahe. Ja siis, kui olid live saated, siis ma tegin seda saateplaani lugemist, mis siis on see, et režissöör on nagu välja mõelnud nii-öelda selle kaamera koreograafia, et mis plaan vaata jookseb, mis ajal on ju. Ja siis on noh, nii-öelda see esimene režissööri assistent, kes noh, päriselt nagu saab nuppe vajutada, mina nuppe ei vajutanud, aga mina sain klappides öelda operaatoritele, mis siis, kelle plaan järgmisena on, mis oli väga põnev. Ja ma tundsin, et mul nagu oli käppa ka selle osas, et kaamera plaanid ju muutuvad suht muusikasse, et ongi, et kui on mingi rütmikas laul, siis plaanid muutuvad niimoodi. Ja ma tundsin ennast nagu selles nagu mugavalt, aga teha seda Saku suurellis, nagu full, nagu üli suures saalis ja laivis oli nagu õudne, aga ülimalt õpetav ja noh, äge, selles mõttes üliäge kogemus. Ma olen hästi rahul. Ma ei teadnudki, et seal saab nagu, no mina ja Helen oleme ka koolis seda regissööri asja läbi teinud. Me oleme teinud mõlemad pidi. Aga oli ka aine või? Jaa, ma ei mäleta, mis selle nimi oli, aga ka seal BFM-i telestuudios saime nagu läbi proovida rolle. Ja siis kord olin nagu mina see, kes need plaane ütles, Helen vajutas nuppe ja siis oli vastupidi. Mina sain teada, et mul tuleb nuppude vajutamine palju paremini välja ja kogu see nagu põhi nagu regissööri töö on nagu nii vastutusrikas. Ja võibolla lihtsalt kuulajatele, kes selles maailmas nii sees ei ole, siis regissöör on see, kes istub seal nii-öelda kulisside taga selles, mis on regii ruumis, sest on ju, ja siis sul on seal kõik need ekraanid, mega palju nuppe, ja siis sina pead otsustama sul, ma ei tea, mingi mitme kaameraga siukseid showsi filmitakse. Nii palju või? Minu arust oli. 8-9-10. No ühesõnaga, sul on nii palju kaameraid ja siis sina oled see, kes otsustab, mis kaamerapilt paras jagu, noh, eetlis siis on, on ju. See on ikka, noh, mega vastutusrikas. Ja sul on nagu, peab olema nii suur nagu see tähelepanu võime ja nagu oskus näha, nagu mis praegu on oluline näidata ja nii edasi. Mm-hmm. Et seda oli nagu üli ja no mingid asju, mida ma, noh, mida ma nii-öelda, mille tunnistajaks ma sain nagu olla, et seal oli üks härras mees Viljar ka seal regii ruumis. Ma täpselt ei mäleta, mis tema töö ülesanded olid. Ma tean, et ta pani nagu, neid mingid vaheklippe. No, tal kindlasti oli rohkem ülesandeid, aga noh, mina mäletan teda, kui ta pani neid vaheklippe. Aga seal oli mingi selline olukord, kus oli, minu arust oli, võibolla oli 45 sekundit aega, et üks klipp nagu peab minema noh, eetrisse. Ja ta pidi seda veel nagu, kuidagi, ma ei tea, kas ta nagu montis seda või mingid asju panema, aga noh, ma ei ole näinud nagu mitte kunagi kedagi nii animeeritult nagu
niimoodi midagi tegemas 45 sekund, noh, noh, inimesed loevad, noh, ma lihtsalt, noh, ja kõik olid nagu jumala vait, noh, või noh, see loeti nagu öeldi talle nagu palju aega on, aga kõik, noh, lihtsalt nii suur pinge, kuni, noh, sekundi pealt läks nagu live, et noh, mingid siuksed asjad, et noh, mingid oma ala spetsialistid, kes teevad nagu oma asju nii hästi ja nagu see on mingi õlitatud, noh, eks ikka on nagu tekib mingid, noh, et ta on noh, mingi probleem või mingi tehniline, mingi viperus või mis iganes, see on nagu normaalne, aga noh, muidu on ta siuke õlitatud masin, mille nad on enda jaoks loonud ja siis olla lihtsalt selle nagu väike nupp on nagu see, mis lahe. Ja iga võimalus, mis minul on olnud nagu selle produktsiooni kaadritagustus olla, ma olen alati ennast sinna režiiruumi pressinud ja meeldib just seda samat asja. Seda on lihtsalt nii... Ja mul ei ole head eestikeelset sõna, aga mesmerizing vaadata, kuidas see lõpuks koos nagu ühe tervikuna kokku tuleb, nii et ma täiesti mõistan nagu seda elevust selle taga. Aga ma ju tegin ka tegelikult, noh, see oli selline, mida ma ei ole nagu nii palju, ma ei tea, promonud võibolla, kui näiteks noh, seda oma eelmist dokumentaali, aga ma tegin saate ajal ka Maribelist siukse dokumentaal segmendi või kuidas, noh, siukse lühikese dokumentaali. Lihtsalt sellepärast, et ma ei nagu nii hõivatud selle tööga, aga noh, koolis pidi. Noh, see on see, et oleneb aastast on ju mõnel ülikooli aastal sa nagu keskendud rohkem õpingutele, aga kui sul tuleb mingi tööalane võimalus, siis sa nagu noh, üritad nagu... Ja siis mul oligi see, et ma juba töötan superstaaris, et ma siis nagu ühendan nagu selle, et me pidime tegema dokis. Ma mõtlesin, et okei, okay, et noh, Maribelist nagu selles osas oli nagu äge teha, et just see nagu... Jällegi see on materjal, mida tema saab kunagi vaadata. Ma mõtlen, et kui keegi oleks minust teinud nagu selles mõttes alguse poole ja siis nagu just nagu saatest saatesse nagu väike mingi muutus, seda on põnev jälgida nagu materjali. Ma just mingi aeg tagasi näitsin talle seda, noh, ta oli nagu, ta ei olnud mitte midagi näinud ja noh, kuna sa oledki nagu nii, noh, sul tekib nagu mingi mälu auks, on ju nii, noh, emotsioonid, kõik on nii, noh, nii high level mingi teema, siis sa ei mäletagi, kui sa näed seda materjali, see on kuidagi hästi sükka sürr. Ja siis ta vaatas seda ka lihtsalt või nagu noh, see oli nagu äge. Aga jah, selles mõttes oli nagu äge noh, samastuda ka, sest me oleme nagu sama asja nagu läbi teinud koos, kind of erinevatel perioodidel, aga noh, jah, et ma nagu tean ju, mida ta tundis ja nii edasi. See oli nagu ka äge asi. Teha. No ma kujutan ette, et just kellegi teise jaoks see jäädvustaja olla, et nagu sa ütsid, et oleks keegi sinus sellise asja teinud, kui äge sa oleks. Ja see on nagu kingitus. Jaa, ja see on, ma kujutan ette, et see võib väga, väga lahe tunne olla, kui sa nagu just tema reaktsioonis, et näha, ja, et kellegi teisele saad midata midagi sellist. Mul on nagu hea meel, et ma pakka teen sellise eriala, mis on nagu lõbus ja väljakutseid pakkuv ja nii edasi. See baas on sama, see loo jutustamine. Vaat ei ole, kas sa teed seda luuletusena, kas sa kirjutad laulu, kas sa kirjutad filmistsenaariumit, see on kõik nagu loomingoline protsess. Ja mina ujun oma loomingulises meres, ükskõik, mis eriale. Iis, aga miks see nii hea energia on see, et sa ujud oma mingis loomingulises nagu flows ja tegelikult see sama mõte, et see storytelling või nagu loo jutustus, see põhi on kõik see sama. Et lõpuks nagu, noh, ükskõik, mis eriale ala selles valdkonnas võtad suure tõenäosusega tuleb kasuks. No ja kirjandus on ka tegelikult. Noh, see on kõik aktuaalne, on ju. Aga meil on samamoodi, meil on ka audiovisuaalne loo jutustus ainena, on ju. Ja me tegelikult samamoodi see storytelling. Mis see kujutab endast? Mis me tegime audiovisuaalses loo jutustuses? Sa õpid mingi plaane, on ju. Õpid nagu natuke seda nagu filmiliku põhja, on ju, kuna meil väga palju ei olnud enne tunde sel teemal. Ja siis sa õpid nagu seda mingit episoodi üles ehitust, et nagu sul on mingi lugu, kuidas sa nagu mingit lugu siis pildi keeles jutustaksid. Et näiteks loo areng ja nii. Jah, no tahad uudis lugu teha, et mis plaane sa selleks üldse filmid, mis materjalis üldse võtad. See on minu mõelest hästi nagu mega oluline, aga me ei ole isegi jõudnud veel väga palju, nagu nüüd meil on jälle mingi telekursus, mis natukene seda puudutab, aga ma oleks tahanud kohe rohkem sel teemal võtta. Aga kas sa tead seda, et kas BFMis on nagu see ajakirjandus nagu fokusseerib rohkem nagu ka video teema ja siis nagu Tartu ülikool on rohkem nagu teoreetiline ajakirjandus no sellest või nagu kirjanduslik või Seda ma ei oska väita, kas seal on kirjanduslik. Ja no, ilmselt, et mina ei ole Tartu ülikoolis ajakirjandust ju õppinud, aga... No see on nii, ma mõtlesin vaata, et kui me räägime sellest, noh, mingist noh, et igal, kui on kaks valikut, kas, noh, ma ei tea, ükskõik, kas on Lavakas ja Viljandi või BFMis on filmikunst ja audiovisuaalne meedia. Nende vahel on ka sõike väike
umfe. No umfe. Sest ma tean, et ajakirjandusega on üli ilmselge, see kõik räägivad sellest, aga ma ei tea, et PFM-i siseselt kus teil on umf? Ei, ma mõtlen, et Tallinna ja Tartu ajakirjandusega. See on ilmselge. Et sellest räägivad kõik, aga ma ei tean, et filmi kunst. Ah, seal on, ei, tegelikult nagu ei ole ja nii edasi. Spillit. Ei, see on, noh. See on nagu siuke tunnetuslik asi, et võib-olla nagu, noh, ma võin kohe öelda, see ei ole mingi saladus, et minu eriala on nagu tasuline eriala. Mm-hmm. Yeah. Ja noh, võib-olla sellega käib kaasas mingi stereotüüp, et noh, sa lihtsalt ju maksad või noh, et see ei ole. Mm-hmm. Et võib-olla nagu mingi selline, aga ma ei tunne seda absoluutselt oma kooliga. Võib-olla see on, jah, see on võib-olla siuke jällegi isiklik see ebakindlus. Noh, et kui sa tunned tegelikult seda, et see võib-olla ei ole sinu poole suunatud, ja võib-olla, noh, see võib-olla ei eksisteerigi, aga kui sa ise nagu mõtled seda ja tunned seda, siis võib-olla see on su enda ebakindlus, et no jah, ma maksan, noh, võib-olla ma olengi kehvem. Mm-hmm. Et, noh, mul oli lihtsalt see, et ma ei tea, noh, sest filmikunstis on see, et sa pead valima kohe oma selle suunitluse, mm-hmm. et audiovisuaalne meedia on selline, et me õpime nagu natuke kõike. Et mul oli nagu see oluline, et ma ei teadnud, kuna ma ei teadnud filmi, ma ei tea, kas ma tahtsin produktsiooni. Nüüd ma tean, et kui ma, nüüd ma peaks valima filmi kunstis erialas, ma tahaks režissööri eriala valida, sest see tundub mulle kõige põnevam. Aga no, siis ma ei teadnud ja mul ei olnud mõtet nagu noh, niimoodi kinni silmi valida mingid eriala ja loota ja parimat. Ja. Et siis ma pigem võtsin selle, mis oli nagu natuke laiem ja siis kui ma magistrisse lähen, siis ma nagu saan spetsialiseeruda asjale, mis mind nagu päriselt huvitab. No lõpuks on see, et vähemalt minu mentaliteet on see, et sa saad eriala selgeks ükskõik kus lõpuks, et see on su enda nagu initsiatiivis ka täiega kinni, aga ma ise olen jah võtnud nagu kõik, mis võtta annab sellest PFM-i nagu tehnilisest võimekusest ja sellest, et ajakirjanikele õpetataksegi full on montaaži, telekaamerate käsitlust, nagu stuudio, saadete tegemist ja see nagu produktsiooni pool on meil ka ikkagi väga... väga hästi esindatud vähemalt minu kogemuse pealt. Kas sa tunnetad väikest, nagu kui me räägime sellest PFM-i T-momentist, kas sinu jaoks on ka PFM-il mingi väikene nagu, ma ei tea, kas see on õige sõna, aga nagu superior vibe üle Tallinna ülikoolist? Ja miks ma seda küsin? Ma räägin, kuidas mina sinna jõudsin. Mina olen alati tundnud, et PFM Tallinna ülikoolis on nagu VHK kõikidest Eesti gümnaasiumitest või Tallinna gümnaasiumitest. Vau, kui hea analoog. Nagu selline vibe, et nagu seal õpivad inimesed filmi. Me käime nagu mingites üli... Ja nagu see ei ole fakt, see on nagu see, kuidas minu peas see lugu rullub on. Jo. Me käime mingi... Nagu ma arvast ootan sügist, et ma saaks käia PFM-is ja kanda mingid PFM-ilike outfite. Ja siis sa istud seal mingi neljandal korrusel ja kõik mingi... Aga see kõik ju on nagu fun ja see ongi nagu see, et noh, okei, okay, et see toxicity või see superiority. Mm-hmm. Ega need on kaks erinevat asja. Okay, ma ei mõtle isegi seda toksikus võtmes, vaid selles, et meil on kuidagi mingi eraldi kommuun ilma, et keegi nagu otsiselt aga me olemegi eraldi maja, meil on nagu, me oleme kõik, noh, me olemegi eraldi. Aga minu mõelest me oleme nagu kõige lahedam üksus, mis seal on. Ei, no me oleme. See on sellest ma räägin. Aga see on okei. Sellepärast, et te võite ka tulla PFM-i. Kõik võivad tulla PFM-i. Te võite tulla samas. Katsed on rasked. Kõik sinna ei saa, on ju. Jaa, no nagu see suhte korraldus ja mul on kuulnud, et see on mingi... Aga sul oli kindel ajakirjandus, sa ei proovinud suhte korraldus? Ei proovinud. Okay. Ma tean, et ajakirjandus ja suhte korraldus vahel on natuke seda sarnast asja, nagu sa tõid filmi ja AV Media vahel, et öeldakse, et nagu need, kes valivad ajakirjanduse, et kuidas sa üldse võisid mõelda suhte korraldusel, et need on ju just kui nii kaks eri asja ja meil on enamik ained ikkagi koos. Nii et see on nagu ka selline natukene väljamõeldud kontseptsioon. Ei, aga... no selles mõttes, ma ei tea, ma saan aru, mida sa mõtled. Mm-hmm. Ja ma tean, lihtsalt see VHK analoog oli nii naljakas, sest mina räigelt tahtsin VHKs minna. Päriselt. Ja nagu kogu mu elu varises kokku. See oli mu elu kõige suurem tagasi löök, kui ma ei saanud VHKsse sisse, sest ma reaalselt kolisin Haapsalus Tallinnasse, kui ma olin mingi 13-14 selleks, et nagu käia paar aastat nagu veel põhikoolis, et siis nagu äkki mul on suurem võimalus saada VHKsse sisse, et kui ma juba elan nagu Tallinna elu ja nagu tean. Ja siis ma nagu ei saanud ja sa ei kujuta ette. See oli nagu kõige suurem tragöödika, mis üldse elus juhtunud on. Nagu ma mäletan, et ma olin nagu koolis. See oli lihtsalt nii naljakas. See nagu, ma lihtsalt mäletan seda, et see oli nagu, noh, ikkagi peab mõtlema, et tagasi löögid elus on nagu, lihtsalt see on nii värskelt meeles nagu ja see oli nagu eriti ammu. Et me olime nagu koolis, ma käisin veel Kadrioru Saksa. Nüüd, noh, see on nii naljakas. Minu see mingi kooli, mingi tee. Ei, no, ma käisin Kadrioru Saksa gümnaasiumis, mis oli nagu Lasnamäel üldse, nagu, kui ma kolisin Tallinnasse nagu see elu, mida ma elasin. Lihtsalt, ma elasin nagu õega kakkumäel ja käisin Lasnamäel koolis iga päev. Oh, nagu mingi üli crazy.
Aga siis me olime juba Kadriorus ja siis ma olin kooli ja siis tulid need tulemused. See on ikka täiesti jube. No, see on üks teema, mille peaks nagu tegelikult võtma üles. See on mingi gümnaasiumisse sisse saamise teema. Et see nagu lapsed on mingi terroriseeritud ja mingi nutavad. Või nagu, et kogu see protsess ei ole normaalne tegelikult, vabandust. Aga nagu ma ei saa aru, mis haridus siis. Nagu, et, või noh, selles mõttes, et jah. Lihtsalt see on nagu nii crazy. See on nagu hullem kui ülikool. Nagu on 100 prossa. See pinge on seal nii palju hullem. Kui sa käisid rokkas, teil oli easy life. Ei, ei. Ma ei räägi isegi omast isiklikust kogemusest, aga ma olen rääkinud teist inimestega. Teil oli hea, ilja. No ei, meil oli väga hea, sest kui sa käisid rammis põhikoolis, siis sul väga ei olnud küsimust, kas sa saad sisse või ei saa. Aga teil oli nii hea kool. Vot see, ma armastan rammin. On ju. Ma tõesti, ma armastan seda ja ma nagu vahel kardan seda. Ma vahel kardan seda väljendada, sest inimestel on nii palju nagu stereotüüpseid arvamusi, aga ma tegelikult nagu südamest armastan seda. Ega seda on näha. Mul on tulnud, et jah, üldse ma tean nagu mingid inimesi veel ja see on lahe. Või nagu, et te olete vist saanud nagu vältida seda, kui sa oled juba võtta käin nagu kusagil, noh, niimoodi põhikoolis saad nagu edasi minna, see on väga lahe, nagu väga tore. Aga kui sa käisid mingis koolis, kus sa ei tahtnud vaata gümnaasiumisse sinna jääda ja siis see võitlus nagu saada mingisse paremasse kooli, noh, see oli lihtsalt mörder. Ühesõnaga. Ja siis see info tuli ja ma mäletan, ma lihtsalt nagu, noh, nagu röökides nutsin, mu vanemad sõitsid linna. Ma nagu, ma ei mingi mõipan aknast, ma ei nagu täiesti nagu niimoodi. Ja siis ma nagu lihtsalt mäletan, aga siis ma sain 32 sisse ja siis ma ei mingi, okei, okay, oh my god. Aga siis ma mäletan, see... ei, aga ma käin, ja saad aru, noh, see lihtsalt nii, nagu, ma olin nagu nii delusional, et ma käisin õhtuti vanalinnas jalutamas sealt möödas ja kujutsin ette, nagu, noh, ma peas, kuidas ma hakkan seal koolis käima ja lihtsalt kõik, ühesõnaga, sõike asja oli. Aga ühesõnaga, et jah. Aga see võrdlus on lihtsalt naljakas, aga jah, ülikoolis enam ei ole see nagu nii tugev. Lihtsalt lapsena, ma arvan, see nagu kõik, mis su elus toimub, on nagu, no nii... ületamatu ja iga emotsioon on noh, kõik see tiineka iga, no minul oli vähemalt, niisugust iga emotsioon on nagu nii tugev. See on been there, done that. No ja sellepärast mul ongi tunne, et isegi kui nagu realistlikult vaadates see võibolla kümni sisse saamise protsess, see ole nii hull siis sinu nagu väiksel ajule, see on lihtsalt väga palju, mida händelida. Ma tõmbangi siin kohal sellel BFM-i tiile joone alla, meil oli lihtsalt just ühe projekti nagu esimene kohtumine ja siis seal esimene kohtumine ja see õppejõud tegi tutvustust. Ja siis see õppejõud küsis, et kas te üldse teate, nagu üritas nalja teha selle üle, et BFM inimesed näevad nagu ainult BFM, et nad ei näe üle Tallinna ülikooli, et see on nagu suur probleem, et ülikool nagu ei suuda kommunikeerida piisavalt hästi bla bla. Ja siis ta küsis, et kas me üldse teame, mitu nagu oskad nimetada teisi instituute, mis Tallinna ülikoolis on. Ja ma olin mingi BFM. Nagu ma tõesti, ma oskasin võibolla paari nimetada, aga siis see oli täpselt siuke moment, kus ma olin mingi, et sellel on mingi nagu, sul on mingi selline tunnetus. Et... armastame kõiki Tallinna Ülikooli instituute. Ei, muidugi armastame. Ma lihtsalt räägin, et BFMis on eriti lahe ja sul on eriti selline, nagu see endal annab nii palju kikki juurde, et sul on tunne, et jaa, ma käin BFMis, mul ongi nagu, see ongi minu huud, on ju kõigi tegelikult nagu, sa võibolla hea, kui sa kõiki oma kursakate nimesid tead, sest sellist käib nii palju inimesega, see tunne on selline. Aga nagu mu sõbranna ütles, et lõpuks me saame kõik täpselt need samasugused nagu välja nägemisega Tallinna Ülikooli diplomit. Nii et. Millistel inimestel on seda eriala mõtet õppima tulla? Sest minu mõelest see on top küsimus, mida üritatakse saada, nagu üritatakse leida keegi, kes õpib seda eriala ja siis küsida, et kas nagu mul on mõtet, kas see on see, mis ma ootan ehk? No kui sulle meeldib filmi õppida, kui sulle meeldib projekti põhine nagu elustiil. Iga semester on selline asi nagu pitching, mis tähendab, et sul on nagu paneel õppejõududest ja noh, terve kursuse ees, sa presenteerid oma seda ideed. Noh, see on nagu nii-öelda, et ja siis valitakse 6 inimest, kes iga semester saavad teha filme, iga semester sa ei saagi teha. Noh, et kui sa ei saa, siis sa ei saa teha. Aga see on nagu esiteks, noh, see pinge on suur, samas see nagu imiteerib seda, mis päris elus toimub. Nagu filmis, noh, et kui sa ikkagi tahad filmi teha, siis sa lähed kas kulkalt nagu raha küsima või nimelt, sul peab olema see oskus nii-öelda pitchida oma ideid. Mm-hmm. Ja sa pead oskama nagu nuruda asju välja. Noh, et kui sa tahad, no sest meil ei ole ju vapa, meil ei anta palju raha, et teha midagi. Et kui ma tahan midagi, siis noh, õnneks mul tuleb see hästi välja. Mulle meeldib kirjutada inimest, et mingi polunad, kes seda. Ja no inimesed tulevad vastu firmad või nagu nii edasi. Mm-hmm. Näiteks eelmise semestri me tegime lühifilmi ja me olime väga ambitsioonikad, meil oli väga palju erinevaid lokatsioone ja meil oli hästi kift, nagu mul kursaade on mul
nagu me oleme siuke tiim, mina olen nagu regissör, tema olen meeldib rohkem produtseerida, siis me nagu koos nagu teeme, et on üligift. Meil on Helen ka samasugune tiim, nii no, et see on väga südame lähedane praegu. No, see on ka mu number üks nipp pärast. Aga jah, et sul on palju lokatsioone ja sa pead nagu raha, see raha, mis meile antakse, kuulub selle peale. Ehk siis ta sebis meile kogu nagu toitlustuse tasuta, et nagu sa pead nagu oskama küsida inimeste käest. Praegu ka ma teen muusikavideot ja mul on vaja fotobuuthi ja ma ei leia mitte kusagilt fotobuuthi. Nagu teha, ma tean, et on need nagu need, mis vaata mingi sola, noh, mingites kohtes need passipildi asjad, aga noh, need näevad välja nagu, noh, sul ongi peal mingi plastikust mingi kiirfoto print või whatever nagu mingi, noh, need ei ole visuaalsed, ma tahaks lihtsalt mingi vineerist. Näe, ma näen seal vineeri, vist on vineer, et mingit vineerist nagu karpi ja siis ma olingi mingi, okei, läksin ehituskooli kodulehele, seal oli artikkel, meie parimad ehituskooli õpilased, puussepp ja siis leidsin ühe poisi, siis ma just kirjutsin talle Facebooki või mingi, kas sa palun ehitaksid mulle nagu vineerist, noh, et sa pead nagu leidma lahendusi asjadele, kui sul ei ole võimalusi, et lihtsalt küsima. Ja mitte kard, noh, et tahta niikuni ei vasta või noh, niikuni ei anna. You never know, äkki annavad midagi tasuta. Issand, aga see on nii hea nagu punkt, mida välja tuua, sest minu mõelest tegelikult see on nagu teistel erialadel ka ajakirjanduses samamoodi. See, et sa ei anna peale esimest aid või nagu, no eitavad vastust alla. See, et sa lähed edasi, okei, sina nimetad seda on ju nurumiseks, aga ma isegi paneks seda nagu selline... Issand, ei tule hea eestikeelset sõna. Nagu sihikindlus, see, et sa lihtsalt võtad nagu selle ekstra sammu ja veel ekstra sammu peale seda, et oma see idee ära teostada. Ja mul on hea meel kuulda, et kõik see nagu pitchimine ja see ikkagi ka imiteerib seda, kuidas päriselus lõpuks asjad on. Et ma tean, et ajakirjanduses meid on ka nagu mingitel spetsiifilistes ainetes eriti nagu meelega veits kotitud, et me oleksime nagu valmis ka selleks maailmaks. Sellisena nagu ta päriselus on, on. See on ainult see, et sa kirjutad ja konspekteerid esteetiliselt oma filmi kunsti ajalugu kuskil on ju, vaid et sa ikkagi pead väga hands on olema ja valmis kohanema. On, ja see ka, et sa, no näiteks, et kui sa hakkad filmi tegema, et sa ei kompensee, või noh, et sa, kuidas öeldakse, et sa ei tõmbaks vähemaks nagu oma loomingulisi nagu mõtteid sellepärast, et sa eos arvad, et see on ilmselt võimatu. Vaata, et sa nagu, noh, et näiteks ma ei tea, ma tahan teha mingit, noh, mis iganes, ma ei tea. No näiteks, kui ma seda isa dokki ka tegin, et nagu tahtsin oma isa lugu jutustada ja siis mul õppejõud nagu ütles, et aga seal võiks nagu mingi lisa element olla. No näiteks see helikopteri lendamist, mu isa oli nagu sõjas piloot, et siis nagu, noh, viiada näiteks, nagu, mis oli õppejõu poolt väga hea soovitus, ma nagu kohe, kui seda kuulsin, ma, noh, mis on nagu äge meil ka, et, noh, et üli palju nagu, see tuleb nagu selle pealt, see ei ole see, et ma ise kõik, noh, ilmselgelt nad juhendavad, meid on nagu nii-öelda mentorid ja siis oli ka, et noh, ma ei tea, kuidas ma lähen helikopteriga lendama, noh, nii. Ma just mõtlesin seda vaadates, et kuidas te selle helikopteri, kuidas see no, leidsin mingi mehe, mingi reformierakonna poliitik, mis töötab mingis, ka mingis helikopteri noh, mingis asjas on ju, ja siis kirjutsingi, et kas te oleksid, noh, tegelikult oli ühe sõidu hind oli 500 euri, siis ma ei nagu, aga kas me teeme koostööd või mis värk on, ja siis tõtsin, et ai, ja siis me saime nagu, noh, jälle mingid süksed asjad ja see suvi ma tegin ka oma sõbranna Pirtele, tegin produtseerimist tema lühifilmile, noh, ja tema õpetas mulle ka tegelikult seda, et ta oli süke regissöör, kes ütles mulle lihtsalt nagu, aa, mul on vaja seda, nagu mingid random asju näiteks. Nüüd meil oli viimane võttepäev, ütles, et mul on vaja akvaariumit, vanaaegset telekat, voodit ja sumo kostüüme. Oh no, ja siis sa olen niimoodi, okei, davai, kirjutsin lastepatuudid.ee ja olin... Skypark. Mingi... Ja no põhimõtteliselt ongi mingi trampoliina vaata, et palun antke suma kostüüme, aga antakse, selles mõttes on äge, Eesti ettevõtted on nagu ägedad. Räägime sellest isaga dokumentaalist, mida sa siis ka siin mainisid on ju. Räägi sellest protsessist üle üldiselt mulle. Ma just vaatasin seda ka täna hommikul. Ma korra küsin, kas seda nagu, kas sa seda linki, ma tänan, kui see välja tuli, sa nagu panid instastoorisid, kes tahab näha. Ja siis ma saatsin nagu isiklikult nagu linki lihtsalt sellepärast, et kuna see oli esimene semester, siis
ma ei tegelenud veel sellega, et näiteks see muusika, mida sa seal kasutad, nagu, noh, see ei olnud üldse nagu fookus, nagu, ehk ma ei ole isegi proovinud, noh, tegelikult ma võiks lihtsalt proovida seda, et kui ma panen ta YouTube'is avalikus, kas see võetakse maa selle copyright teema pärast või mitte, sest ma tegelikult, ma mäletan, et ma võtsin ühendust selle artisti või selle laulu, kes omab neid õigusi. Õigused, jah. Ja siis nad ütlesid nagu ei. Et, okay. Ja siis mul oli nagu see, et kuigi see on nagu, noh, see on mingi hull teema, see on tegelikult cover ja nagu mis iganes, aga noh, ma peaks proovima lihtsalt. Mm-hmm. Aga jah, see ei ole nagu avalik. No see on nagu, kui kellelgi lihtsalt kuulates mingi ülispetsiifiline huvi tekib, et sulle kirjutab, siis sa jagad seda linki. Ja. Suurepärane. Siis ma lihtsalt tean, et nagu me ei räägi asjast, mida keegi kunagi näha ei saa, kui neil suurt huvi pole. Aga mis sul nagu üleüldse sellest protsessist oma isast dokumentaali tegemisest kõige rohkem kõlama jäi või kõige rohkem kuidagi südamesse jäi, meelde jäi? Ei, no kogu see protsess on minu jaoks nagu ülimalt emotsionaalne ja nagu südame lähedane ja nii edasi. Ja see isa sõjas käimine oli nagu lugu, mida ma tahtsin nagu jäädvustada nii-öelda, kas või nagu sa võtled ajakirjandusliku perspektiivis, et see oleks lugu, mis on füüsiliselt olemas, mida, mille juurde ma saan tagasi minna, mille ma saan kunagi näidata, mis ja noh, mu isa on nagu nii karismaatiline minu jaoks ja selline suure, tema peaks olema sõike, kuidas öeldakse see narrator või noh, nagu loo, see, noh, ta on nagu ta hääl ja kõik, nagu ta oskab ülimalt hästi mõtestada ennast, ta on üli sentimentaalne mees ja ta oli nagu lihtsalt ideaalne nagu karakter, kellest nagu teha. Ja siis see nagu kulmineerus selliseks ägedaks asjaks, et ta ei olnud nagu 50 aastat lennand, ta on hästi vana. Kõik, kui ma ütlen, 50 aastat tagasi, mis see mõttes, et kui kellel, minu isa on 76, mõnel on vana isa on ju selline, aga et 50 aastat tagasi viimati lendas helikopteriga ja siis me tegime nagu selle filmi käigus selle, et läheme siis nagu lendama. Ja siis ta sai nagu, noh, muidugi see helikopteril täiesti teistsugune, et need sõjalennukid ja kõik ju on nagu täiesti teine, aga jah, see oli nagu väga, noh, ma olen isaga väga lähedane, et me kogu aeg nagu räägime ka, et me oleme nagu hingesugulased isaga. Meil on nagu minu hing ja tema hing on nagu üks. Me oleme hästi sarnased, nagu me mõistame üksteist läielikult, ma võin temaga ükskõik mida rääkida ja ta on nagu mu mingi... See on selline kirjeldamatu asi, mis mul nagu oma isaga on. Kuna mu vanemad on nagu pigem vanemad, on ja, siis ma ei tea, mu isa on lihtsalt ka nagu alati pidanud oluliseks meile nagu sisendada seda, et aega ei ole väga palju. Nagu meil oma vahel. Sellepärast, et ta ise... Külma varinud selle peale. Noh, selles mõttes, et mu ema isa kohtsid, kui minu isa oli 50, ema oli 40, siis neil on mingi selline vanuse vahe. Ja siis oligi nagu see mõte, et noh, oleks nad kohtunud mingi 25, on ja, siis oleks nagu aega rohkem, aga meil on olnud nagu 23 aastat nii vana, kui ma ise olen. Ja siis me oleme nagu alati pidanud elama nagu... Parem mingis nagu kiiruses mõnes mõttes nagu asju tegema kiiremini. Me oleme alati nagu, no jah, et kuidagi, noh, aega ei saa raisata, iga päev on oluline, kõik aeg, mis meil üksteisega on väärtuslik ja nagu, jah, ja mu isa ongi nagu selline ülimalt nagu mõtestav inimene, et kui ma mõtlen selle peale, et ma just ise nagu üks päev hakkasin mõtlema selle peale, et nagu et ilmselt tava inimene on nagu selline tagasi vaatav oma elu peale, võib-olla nagu paar korda aastas, näiteks jõuludel vaata, pere tuleb kokku, mõtled, aah, mis ma ikka see aasta, või aastavahetus on ju, mis see aasta ikka teinud oled ja kuidas siis uud aastas minna, või et sünnipäev vaata, et mõtled, et üks elu aasta on nagu juures, aga mu isa on niimoodi ülisentimentaal nagu iga päev, et nagu ta noh, tärkab hommikul üles ja ta on nagu siuke inimene ja see noh, minu jaoks on nagu ka nagu pand selle, et no ongi iga päev on oluline, mis sul nagu on, et ja siis kuulata teda rääkimas ja noh, ühesõnaga see oli nagu jah, see projekt oli nagu minu jaoks lihtsalt nii oluline ja mul nii hea meel, et ma selle nagu ära tegin kooli ajal, et ja su isa tundub nii lahe, ta on üli lahe, ei reaalselt nagu kuuldas veel nagu sinu seda taustalugu ja panna see pilt kokku, ta tundub nagu üli lahe isa. Ta on väga, väga lahe. Mul on väga lahe ema ka.
see on see põhiasja, ma kogu aeg nagu räägin, nagu, ma olen emaga ka hästi lähedane ja mul on väga äge emaga, nad ongi nagu ülimalt nagu, no mu ema on siuke nõuka ja mõtt, noh, et ta, noh, siuke, ei on, on, ta on nagu selline tugev, noh, mitte miski teda ei peata, ta on selline, noh, mu isa nagu samamoodi, aga mu isa on ikka siuke nagu ameeriklane, et noh, nagu mu ema ütleb alati, isa on nagu mingi, et ma tahan homme arstile minna, noh, sa ei saa. See, et sa oled ameeriklane ja arvad, et sa homme saad arstile, meil ei käi asjad. No, et nad on selles mõttes üli hea nagu kombo. Mm-hmm. Ja nagu just see, noh, jah. No, no hästi, no nad on siuke täpselt õige eeskuju mulle nagu abielu ja kuidas, milline ma tahaks, et minu mees oleks kunagi, kus ma tahaks, mind koheldakse ja nii edasi ja nii edasi. Et see nagu... Nii äge. Mul on nii lahe, et sa sellest räägid, sellepärast, et ma ise olen ka just see suvi, ei, eelmine, või selle aasta algusest, kui ma õigesti mäletan, ma alustasin ka nagu sellist väikest viisi perelo uurimist, mina ei ole dokumentaali tegemist õppinud kunagi, ehk mina tegin seda nii nagu mina oma peas seda ette kujutasin ja minul on vanaisi selline, kes megalt on uurinud ja tal on nagu meeletutas kogustes mingeid pilte ja jäädvustusi ja kirju ja see, mis mälu sellel vanaisal on, see on uskumatu reaalselt, sest tavaliselt nagu tihti on see, et kui nimelt saavad mingi vanuse, nii nad ei mäleta enam nii hästi. Mu vanaisa mäletab nagu nii haigeid detaile ja sealt ma kuidagi sain selle inspiratsiooni samamoodi seda jäädvustada ja mis ma olen tähele pannud sellest nagu rääkides võibolla ka enda mingite sõpradega veakaaslastega, et see ei ole nagu tavaliselt sa hakkad sellest pereloo jäädvustamise väärtusest aru saama reeglina, kui juba kas on liiga hilja või kui sa ise juba oled nagu ka kõrges vanuses on, jo. Et see on nii äge, minu mõelest nagu sellistel teemadel rääkida ongi nii äge, sest võibolla on keegi samamoodi, kes kuuleb, keda tegelikult selline asja huvitab on, aga sa ei tule isegi selle peale, et võtta nagu, no täpselt sa ei pea mingit dokumentaali olema koolis õppinud, no sa võid oma telefoni võtta, panna voicemail käima ja lasta oma vanaisel lihtsalt rääkida kõike, mis tal suus tuleb on, jo. Kõik, mis on nagu selle inimese peas on. Seda ma soovitan ka inimestele. Ma teen seda sama, et näiteks kui mul on mingi deep talk isaga, sest noh, mu isa nagu tihti peale nagu, noh, muidugi meil on nagu diskussioonid, aga üli palju on ka seda, et ta nagu peab mingit kõne mulle. Noh, nagu konkreetselt kõne mingit sellist motiveerivat või mingit tähenduslikku mingit tarka juttu, siis ma lihtsalt panen rekordima. Meil oli viimane kord, oli siis, noh, mul see ei ole nagu midagi nagu tõsist, selles mõttes, et mu isal amputeeriti üks jalg ära, sest ta on diabeet, mis on nagu selles mõttes, noh, tihti peale, kui on diabeet, siis noh, peab nagu amputeerima, sest ma mäletan, et ta oli haiglas ja siis nagu ma läksin teda vaatama ja siis meil oli lihtsalt mingi väga spirituaalne jutt seal koridoris, siis ma mäletan, et ma nagu panin nagu käima selle, ma täpselt ei mäleta, millest me rääksime, mul on lihtsalt see voice message alles. Aga lihtsalt jah, et jäädvustada, et ma saan kunagi kuulata nagu ma isa häält, no sest no, kunagi sa ei tea, on ju, mis saab, on ju, aga lihtsalt et nagu kuulata ja nagu mäletada seda, aga mu isa on nagu hästi tubli, mul lihtsalt nagu mind see ei ole nagu kurba, sest ma tean, et ma olen nagu näidanud nagu Instagramis ka, et see on, et kui keegi tahab teada, sest mu isa on nagu kõik hästi, mu isa ärkas oma amputatsiooni operatsioonilt niimoodi üles, et 5 minutit ilem, ta oli ärikõnes nagu mingi, noh, üli tubli, ta on siuke üli nagu... Businessman. Jaa, businessman ja ta oli nagu, mu ema ütleb alati, noh, mitte alati, aga nüüd kui mu isa on hästi tubli, ta on nagu kõike tahab ise teha, ei lase ennast üldse aidata, jaa, mingi käib trennis, mingi ja noh, nagu et ülakeha nagu tugevamaks teha ja nii edasi. See ema ütleb kohe, et oleks te lapsed pooltki nii tublid, kui teie isa? See on mingi ema, shade, aga okei. Okay. See on tõsist, mu isa on hästi tubli. Aus. Ei, no nii. Tervitsed nii tore. Riinale. Jah. Shout out Riinale. Tundud väga, väga lahe. Ota, mis ütlesid nõukaaegne? Muit. Nõukaaegne muit. Issan, ma arvan, ta solvub selle peale. Aga see pole halvaga. Ja ma arvan, see, ju... see ei olegi, ole. Ta on üli kange ja üli lahe. No vat, kangus on ju siiski väga positiivne. Jaa, jaa. Kogu see deep talk on nagu toonud nii pole emotsioon üles, aga tuleme nagu natuke sinna piha peale korraks tagasi. Teeme nagu ülikooli teemadele ringi peale sellega, et ma tean, et meil on siin kuulata seas väga palju esmakursuslusi, kes on nüüd läinud just ülikooli. Mis on sinu top 1 või miks mitte ka rohkem top 3 näiteks ülikoolis ellujäämise nippi? Leia endale sõbranna.
kellega koos seda kadalippu läbida, nagu selles osas, et noh, et ongi, et vaata mõni hetk oled sa ise nagu, et noh, et mis meil kõik olid asjad teha, no, siis temal on see info, no, et no, sükki, no, inimene, kellele saad nagu kogu aeg minna nagu küsima nagu mingid asju. Ma ei teagi, noh, nagu ma see alguses ütlesin, et, noh, et alguses nagu püüa täiega, et siis sa nagu saad selle hoo sisse võibolla ja siis Ja siis kui sa hiljem nagu, ma ei tea, mingi hetk väsid ära, siis sul on nagu mingi baas juba all tekkinud on ja võibolla see on nagu mingi nipp ja... Mm-hmm. See on päris hea nipp minu mõelest ka. No jah. Ole, pange ikka lõpuli välja. Et start, mul läks juba see tsitaat meelest ära, start on tugev, et lõps saaks lapata. Ja. Wise words. Wise words, jah. Aga mis veel? No nautida ja võtta viiva, noh, no siis ütlesid ka vaata, et sa kasutad on ju võimalikult palju, noh, meil on ju eriti filminduses see, et kooli ajal on ju vaata kõik see, kuidas öeldakse, tehnika on ju tasuta, noh, et kui tuleb päris elu, siis kõik asjad maksavad on ju, et noh, eriti nagu nüüd, kui ma siin nagu seda sellel semestel muusikavideot teen, ma saan aru, noh, et kuna ma olen enne ju ka muusikavideosid teinud ja nagu ma tean, mis selle nagu, noh, kuidas see breakdown, see budget breakdown nagu välja näeb, siis see, et kooli poolt on tehnika tasuta, tööjõud nii-öelda kursakaaslaste näol nii-öelda tasuta ja siis veel natuke saame rahastust ka, et noh, ma nagu võidan nii-öelda sellest nii palju ja noh, see kõik on ju minu portfoolio nimel, et kasvatage oma portfooliot, kui saad filmindus, noh, kõik need mingid showreelid ja asjad, et kõik see materjal, mida sa saad, et siis lõpuks minna pärast kooli nagu välja, et jah, tutvused, olla nagu avameelne, mitte nagu, jah, et käiegi nagu loengus ja nii edasi ja nii edasi. Ja, Käige loengus, jah. Mulle, loengus sulle ka ütlesid, et sulle ei meeldi Zoomis, on ju. Ei meeldi, ma ei üldse. Seal mul kaob igasugune grip ja enese disipliin, nii et ma nüljan meel, et meil on tõesti olnud koha peal nagu... Mega. See semester, see kevad läks nagu, läks tõesti natuke lappama ja polnud isegi veel lõpp käes. Ühesõnaga, ma arvan, et väga head mõtted on igal juhul siin kohal kõlanud. Ja ma ise võib-olla lisaks just selle sama asja, mis ma ütlesin ka, et kui sa tead kedagi, kes on sama terjal õppinud või vähemasti samas koolis või samas instituudis õppinud, et lihtsalt nagu rääkida nende konkreetsest kogemusest. Ja. Et ma tean, et mulle on nagu ajakirjandus eriala raames üli palju mingid kirju asju tulnud ja olen ka nagu nii palju üritanud vastata, kui vähegi jõuan, sest see on nagu, see on see nagu konkreetne asi, et me võime siin rääkida üldiselt, keega loengus olge tublid, aga alati on hea, kui sa saad mingi inimese nagu, võib-olla kas on mingit enda kodutööd või mingit ja, nagu ja, sellist eelnõuande. Asja kohta. Siin kohal tõmbaksime sellele episoodile nüüd joone alla, aga me tegelikult rääkisime Jenniferiga veel mingi 10 minutit tema Ironmani kogemusest ja minu langevare hüppest, sest ma olin selle teemana nagu skripti sisse pannud ja tegelikult see oli nagu väga, väga hea conversation meil veel, aga ma olen tunnet, selle episoodi raames see läheb natuke teemast kõrvale, nii et ma panen selle lisasegmendi oma Patreoni lehele ülesse ja nagu ka juba mainitud, siis Patreoni linki leiate alt video kirjeldusest, nii et keda huvitab, kuidas Jennifer sellise katsumuse läbi tegi, kuidas ta min challenges selleks katsumuseks ja kuidas me bondisime langevare hüppe üle, siis kindlasti minge checkige linki all kirjelduses. Nüüd me kaldusime tõesti teemast kõrvale, aga me võime langevare hüppest ka pärast vabalt edasi rääkida, aga aitäh sulle, et sa meie hooaja esimeseks külaliseks tulid. Mul on nii hea tunne nagu praegu kõik neid teemasi läbi närides, mul on alati, ja nagu kõik külalised on alati toredad, aga eriti tore on siis, kui tekib selline ülja flow ja minu mõelest see täiega tekis täna, nii et suur aitäh sulle. Ja kuulajate ja vaatajatega näeme juba järgmisel nädalal. Peace out! Adios!